An hour southwest of Bangkok, the Mae Klong Market is the only one of its kind in the Kingdom of Thailand. The market is adjacent to a train station and spreads right over the train track. The trains leave from and arrive at the station 6 times a day, 7 times a week, which creates this amazing routine when a train passes through. The vendors put up their stalls on the track every day and have done this for generations. As the main and indoor part of the market had all been occupied, some vendors resorted to the empty spaces along the track. The unique process of retracting the stalls and their quick return to normalcy once the train has passed through has brought more and more tourists to the market in the recent years, boosting income for the locals, especially on weekends. However, increased tourist presence doesn't always yield positive results. Littering and overcrowding is a problem, plus the odd minor accident involving those tourists who remain too close to the track when a train passes. According to the locals, visitors should be aware to take safety precautions and follow a sensible code of behavior. ค่ะก็การที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ดีต่อประเทศเรานะคะคือเศรษฐกิจจะได้ดีมีรายได้เข้าประเทศแต่ว่าคืออยากจะขอร้องพี่ไกด์ทั้งหลายเนี่ยให้แนะนำนักท่องเที่ยวเช่นบางทีเขาจะมาข้ามของเราอะไรเงี้ยค่ะข้ามของหรือบางทีเขาจะไม่เชื่อฟังแม่ค้าเนี่ยคืออยากให้เขาเชื่อฟังพวกเรานิดนึงอะไรเงี้ยบางทีภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนแม่ค้าก็อาจจะพูดไม่ได้แต่ภาษากายอ่ะเขาก็ใช้ได้เลยอยากให้เชื่อเขาเพื่อความปลอดภัยอะค่ะแล้วก็อยากจะให้พวกพี่ไกด์สอนพวกประเพณีวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะให้เขาว่าการที่จะเข้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรต้องให้พี่ไกด์เขาทำกันบ้านค่ะว่ามันชอบทิ้งอะไรตัวอะไรทรงเดชอะไรเงี้ยทิ้งของขยะอะไรเงี้ยกินอะไรก็ทิ้งตรงแต่ดีเรามีถุงให้เวลาเราขายของแล้วก็แถมถุงมันไปด้วยมันอยู่ที่ไกด์ต้องแนะนำนักท่องเที่ยวหน่อยว่าให้เดินเนี่ยนะคือเดินเป็นแถวเดียวกลับก็ให้เป็นแถวเดียวแบบเดินสวนกันนะคนที่มาซื้อของจะได้เดินได้สะดวกบางครั้งเขาไม่เดินนะหนูไม่เดินเลยเขาแบบจอดอยู่กับที่เลยแล้วพวกเราก็ไปไม่ได้แล้วไอ้ข้างนี้ก็จอดไอ้ข้างนี้ก็จอดใช่ไหมแล้วไกด์บางคนนะยิ่งมาจากจีนเขาไม่สะอาดเขากินแล้วก็ซื้อของกินเนี่ยเขาก็ทิ้งเกลื่อนไปหมดเราก็ห้ามปรามเขาไม่ได้นะเพราะเราพูดอะไรมากไปมันก็ไม่ดีแต่บางทีป้าหงุดหงิดนะพูดโกงบางทีเรามาซื้อของแล้วเราต้องรีบไปต้องไปส่งที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย The Mae Klong Market is a place of enchanting culture. Maintaining its healthy environment and charming atmosphere will take cooperation and compromise from many involved parties, the locals, the tourists and the local authorities to set up a better management for the place, which is in principle a sustainable solution for any travel attraction.